Cüz. Assalamu alaikum ağa. Cüz ver. Assalamu alaikum. Trenersiz mi ağa? Uağa alaikum assalam. Aço, trenerge kusap durun bana. Is, is de batkan, trener de olad. Kelesiz negizi? Ha? Çal dayın dalsanız, trener bok bötesiz mi? Bok dur. Şimdi ben de trenerge kusap durun bana. Ya? Ya? Biz arıqtağımız gibi uşağa, trener olsan işçi bizge. Yine arıqtamaysın durma yine. Çok, siz trener bok bizde arıqtatsan işçi. Kömeginiz gerek. А, мен дайындалым керек. А, жоқ-жоқ, жігіттер, менде уақыт жоқ қой. Мен UFC-ға дайындалым керек. Көріңдер ма? UFC. Уақыт жоқ менде, короче. Ақшаңыз берейік онда. Е? Ақша? Е? Е? Күт. Давай, жігіттер. Да, жігіттер. Ең бірінші жаттық бас бұрын дұрыстап тамақтану керек. Түсіндіңдер ма? Давай, сумкаларыңда не бар көрсетіңдер маған. Менде бутерброд бар. Эй, бутербродты вообще жеге болмайды, түсіндің ба? Бұл деген бұның құрамында калориясы өте көп, түсіндің ба? Бұдан кейін бутербродты алма брод, түсіндің ба? Сіз өзіңіз жеп жатсыз ғой, маған жеме деп айтып. Маған болады. Өйткені бүгін вторник. Сенде не бар, көрсет, давай. Менде газдалған сусын бар. Тем более мына газдалған сусы вообще ішпеңдер, ол зиян. Неге? Не істеп отырсыз? Газын шығарып отырмын, газдалған ішуге болмайды. Е, айтып тұрмын ғой, газдалған сусындарды мүлде ішуге болмайды деп, түсіндіңдер ма? Зиян бұл. Тағы не бар, көрсет. 2 мың теңге бар. Ха, сен мына ақшаға тамақ ішпексің ғой, әкел. Мен үйге қайтамын таксименнен. Таксиге отырып асханаға бармақшысың ғой сен, біліп тұрмын ғой бәрін мен. Жоқ, үйге қайтамын деймін. Үйге барып нан жемексің ғой, ә? Жоқ, мен үйге барып сразу ұйықтап қалатын әдетім бар мен. Е, короче, жігіттер, сендерге бүгінгі тапсырма жүгіру, түсіндіңдер ма? Онда бастайық. Бастайық, ә? Үйге қарай жүгіресіңдер. Ачо, мына іште жүгірмейміз ғой не? Е, айтып тұрмын ғой, бүгінгі сендердің тапсырмаларың үйге қарай жүгіру, түсіндіңдер ма? Ертең келесіңдер маған. Мен мына жерде жаттықпаймыз ғой. Е, әлі тұрсыңдар ма не? Бегом давай. 2 мың теңгені қайтарсаң ішін жаяу қайтамын ба? Қызық. Ертең келіңдер. Ким? Вообще болмайды. Я жақсы болды, қарын ашып тұр.